Dema te xweş be em dixwazin heta niha nas bikin çend hezar ton rêveberiyê girtiye bi taybetî yê Hesekê tenê yanî embarên genim yê Hesekê tenê em dixwazin nas bikin her wiha li gorî wan wê bigihêje çiqas kemiyê û cotkar çi dibêjin aliyên peywendîdar li wê dekê çi dibêjin karkerên ku li wê dekê kar dikin çi dibêjin ji bona kê genimê îsal kerem bik. Roj baş Aras ji çarê mehê de heta îroj wergirtina genim berdewam e. Ji xwe Rêveberiya Xweser 10 navendên wergirtina genim li kantona Cezîrê eyar kiribûn, Dêrikê, Qamişlo, Tirbespiyê, Amûdê û Hesekê. Li Hesekê du merkez hene yan jî du navend, navenda Til Hecer û ya Esfûriyê her du hatiye diyarkirin. Heta îro Gorî rêveberiya wergirtina genim ya Kantona Cezîrê zêdetirî 110,000 ton hatiye girtin. Bi rojane ev navenda ku em lê ne navenda Til Hecer 1500 heta 2000 ton werdigirin. Bi rastî jî kar û xebat berdewam e. Wek berê jî carekê em ji vê derê beşdar bûn me behsa wergirtinê girtin heta di rojê cejnê de jî Tatîl tune bûn ji bo wergirtina genim. Bi rastî jî hinek navend jî hat dagirtin yan jî depo hatin dagirtin wek deba Amûdê, deba Dêrkê û ya Hitîn. Ev hersiyê depo temamî hate dagirtin anha ew em bêjin genimê ku tê wê derê sererast navendê wan wan dişînin hinek debiyên di Ji bo wergirtina wan bi rastî jî em behsa îsal genim bikin. Îsal genim gorî ku teqdîrat û gorî ku şîrova dihat kirin digot genim yê avî gelekî ne baş e lê gorî heta anha em dibînin 20 ro berdewam e wergirtina wê gelekî baş e. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê gorî rêveberiya xweser zêdetirî 350 heta 400,000 ton Ew ê were were teswîqkirin yan jî werin debên ku hatiye hazirkirin ji bo wergirtinê. Hazirkirin jî ji bo vî tiştî hatiye kirin. Li bajarê Hesekê ev tişt jî berdewam e heta anha. Îro em li ciyê wergirtinê li li debiyê yan jî embara Til Hecer in heta anha wergirtin hazir e. Em kanin li vê derê karmendekî vê derê jî lê bi zimanê erebî em ê hinekî jê pirs bikin. 20 roj berdewam e wergirtin. مرحبا. اهلا وسهلا. انت تشتغل هون؟ نعم. صار 20 يوم عم تستقبلوا، كيف الاستقبال القمح هون؟ تعاملكم مع المزارعين، حاولنا نجيب كم مزارع بس لانه المزارعين يضلوا برا بس السائقين يدخلوا. لو تحكي لنا هال 20 يوم كيف عم يتم التسويق؟ والله بفترة ال 20 يوم طبعا الصوامع تستقبل من أول يوم، تعطي جاهزية قصوى بالنسبة للاستلام بالنسبة للمزارعين وقائمة تعرف أنت في تساهلات كثيرة بالنسبة للمزارعين أنه تقدمها يعني الإدارة تبع الصوامع، تسهيل فوت السيارات، تسهيل تنزيل الحبوب، تسهيل طلعانها وشغلها على الميزان بالنسبة تعرف أنت على التوزين حيل كويس. قمح العدي راح، السقي كيف عم تشوفوه هاي السنة؟ العذي ما في لأنه ما اجت أمطار السنة، لكن الموسم تبع السقي كويس، اللي سقى مي كويس اجى حبه ثقيل وكويس، أما اللي ما سقى يعني جا حبه صار نفس تبع العذي. تقديراتكم لامتى راح تستمر عمليات استلام القمح؟ والله يجوز النوم يعني شيء اسبوع تقريبا، اسبوع يخلص من هنا. هلا اكثر شيء من وين عم يجيكم؟ من الزرقان، من تل تمر، من درباسيه؟ يجي من منطقه الهول ويجي من منطقه الدرباسيه ويجي من ابو راسين، ابو راسين زرقان. اي نعم. اكثر شيء عم يجي من من منطقه الهول وابو راسين زرقان. السيارات ما عم توقف برا كثير؟ لا لا ما توقف ابدا، يعني يجي مثلا يصف المسويات الصبح يفوت. هلا سيارات كثيره قاعد تسالهم شوفيرية السيارات يجوا يقعدوا هين، تساله وين جيت يقول لك جيت المسويات، فات الصبح فات. يعني اي تاخير ما في؟ لا لا في تسهيل حيل كويس بالنسبه للسائقين ولاي شيء. يعطيك العافيه. يا اهلا وسهلا. Bi rastî jî wergirtina genim îsal gelekî yanî zehmetî tê tune bû gorî ev karmendê gol vê derê dike divê 20 rojî wergirtin berdewam e li vî navenda ku em lê ne yan deboa ku em lê ne. Ajokarên. Erebên ku genim tînin vê derê gelekî kêfxweş in ji ber ku şevê tên disekinên roja jî dijî derbas dibin genim li vê derê vala dikin û derdikevin gelekî wilo sekina dirêj li ber navenda tune ye. Bi rastî jî genimê wekê me got ê edî îsal ji ber ku nehatina baranê gelekî xerab bû nehat bi carê de lê genimê ku hatiye avdan heta bîsta jî qut dike ew jî gorî Çavdêriya dibêjî ne xerab e lê baş e yanî gorî salek xerab îsal li ser gel re derbas bû yan jî ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê jî bi temahî derbas bû yanî mûsimeke ku ew ê baş be. Em gorî nerxê were dayîn ji bo kirîna genim jî Rêveberiya Xweser îsal 42 sênt ji bo kîlo genim hatiye eyarkirin. Gorî cotkarê ku me wan dît, gorî ajokarê ku Têkiliyayî bi cotkara re heye dibêje ev ev sera ku rêveberiya xwe ser daniye sereke gelkî baş û meqûl e ku ew ê hinekî xisara wan jî di aliyê edî de jî tewîz bike. Bi rastî jî gorî em dibînin li vê derê sekin tune ye. Bi rastî jî gava ezme jî li vê derê çêdibe rêveberiya ev navenda ku em lê ne hinek erebe dişîne Sewameyê Esfûriyê ku ew jî girêdayê yan jî ê Sebah El Xêr ku girêdayê Hesekê ji bo Gelekî erebe li vê derê nesekine. Heta anha jî wergirtin berdewamê gorî ku tê şopandin heta heftiyek din jî yan jî dawiya mehê ew ê berdewam bê wergirtina genim. Wek min got heta ana 110,000 ton li kantona Cezîrê tenê hatiye wergirtin. Teqdîrat hene ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bigiye 350 heta 400,000 ton. Golî salê berên jî salê xêr û bêrê gelekî kêm e lê yanî em kanin bêjin genimê avî heta radeyekê baş bû. Hinek gazî û em bên şîkayet jî ji cotkara hebûn dibê rêveberiya xweser dibê enternatîfê wê hebin. Sala xêr tune be, sala baran tune be lazimî hinekî alîkariyê bidin, destek jî bidin cotkara ji bo berdewamiya çandina çandiniyê û berdewamiya zîraetê bi şeklekî em bêjin bi rengekî giştî lazimî hinekî zêdetir bal bidinê genim av gorî wexta wê de bi mazot were dayîn ji bo em bêjin heger baran jî nê genim xera nebe yan jî zirar negiyeyê. Belê Aras. Silêman ji ber ku bêtir tu bi vê meselê re eleqedar dibe yan jî mijûl dibe Em dixwazin wê yekê ji te pirsin li gorî te şopandinê te gelo heta kîjan astê yan jî heta çend rojên din wê wergirtina genim berdewam bike ji hêla rêveberiyê ve? Bi rastî jî herêmê ku anha genim tînin Hesekê tînin ev deba ku em lêne deba Til Hecer zêdetir ji Dirbêsiyê yê Zirganê yê Holê yê û derdora Til Temir bi rastî jî Til Temir gelekî çandinî çênebû ji ber ku xeta agir bû jî hûn zanin bû demek nêz de êrîş ser ew xetê hatiye sekinandin loma cotkarê wê derê nikanîbûn ku erdê xwe biçînin lê zêdetir ji Dirbêsiyê Zirgan û Holê û Tilibrak tê vê derê na Tilibrak nayê Hol û Zirgan û em bêjin Dirbêsiyê gorî me li vê derê em dibînin û gorî got cotkarê dihatin vê derê digot hîna berdewam e heta heftiyekê yan jî dawiya mehê genimê ew ê were teswîqkirin li vê derê. Yanî teqdîratê ku em dişopînin û gorî rêveberiya em bêjin Sewame yan jî Debwa Til Hecer got ku heta dawiya mehê jî kar û xebatê berdewam bî ji bo wergirtina genim. Bi rastî jî rêveberiya xweser jî ew jî hemî merakizê ku girêdayî wê ew ê vekirî bi wergirtina genimê berdewam bê ji bo heta libek genim jî hebe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hemiyê jî were kirîn. Belê Aras. Belê Silêman ê Tilbirak ji xwe tê rakirin ji bona kê embarên genim ya jî sewamê hetîn. Lê Silêman em dixwazin vê yekê ji te pirsin beriya ku ez xatirê xwe ji te bixwazim. Ji ber ku tu bêtir kesên peywendîdar dibînin di vê derbarê de. Çi dibêjin? Dibêjin wê ev ya ji bona kê qûtê milet têra wa bike di nava salê de yanî wê wa xelas bike tev bizir, tev nan, aş, ard. Bi rastî jî Aras wek min got sala çûnî zêdetirî milyonek ton genim ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat. Ev jî got têra sal û nîvekê jî dikî yanî hinek îhtiyat dimîne. Ji xwe rêveberiya xweser jî di salê wiha de di salê xêr û bêrê de jî îhtiyatê xwe digire ji bo salên xerab. Bi rastî jî îhtiyat li cem rêveberiya xweser heye. Îsal jî gorî teqdîratê dibêjin ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê 350 heta 400 hezar ton ev jî got ew ê ew ê salê derbas bike gorî çavdêr û gorî em bêjin karmendê got rêveberiya xweser de dibêjin îhtiyatê li cem rêveberiya xweser û gorî îsal mûsima got wergirtin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew ê mûsima îsal derbas bikin lê metirsî heye bi rastî cem cotkara jî û cem xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber ku salên mehlê salên ku xêr nayê salên baran nayê Carê eşkayî salek di du sisê ser pişta hev derbas dibe û gelek sal jî ser mer derbas bûye. Sal gelek ji wan eşkayî derbas dibe. Dibe rêveberiya xweser desteya em bêjin çandiniyê ku kanibin enternatîf yan jî bedîla ku ava bikin ji bo heger baran nehat, heger ku sal eşkayî be, heger ku mûsim tune be ku alîkariyê bi cotkarar bike, mazotê pêşkêş bike ji bo salê tê jî Ev tişt dubare nebû û bi rastî jî ji bo wergirtina genim yanî ji bo genim gorî nanên herêmê yanî kîfayeta xwe jî bigire. Bi rastî jî heta anha gorî em dibînin 350 hezar ton bi rastî jî hinek debiyên rêveberiya xweser ji salê berê jî îhtiyat tê de mayî ji ber ku mûsima sala çûnî gelekî baş bû sala berê wê jî gelekî baş bû hinek îhtiyat heye gorî em dibînin û gorî ku çavdêrên ku dişopînin Mûsima îsal tevlî îhtiyatê berê ê têrê sala îsal bike lê ji bo salê pênc jî dibê girêveberiya xwe ser proja dênin alîkariya cotkara bikin ji bo kêmasî nekeve genim bi rastî jî yanî genim em bêjin mehsûlekî stratîcî ye ji rêveberiya xwe ser re jî û ji xelkê herêmê re ne cotkar tenê jî hemû kes em dizanin ku kesek maseya xwarinê li kîja malbatê hebe dibê nan li ser hebe dibê rêveberiya xwe ser jî gorî wê Yanî kar û xebatê xwe zêdetir bike, alîkarî ji bo cotkara zêdetir bike, mazot di wexta wê de wer dayîn ji bo genimên salên pêş de zirar wekî sal negihê. Belê Belê Silêman. Belê ji wilo zêdetir em te nawestînin li pêşiya rokê Silêman Tewîl nûçeganê me. Gelekî spas mala te ava ji bona kê parvekirina van agahiyan di derbarê wergirtina genim li bajarê Hesekê.